Ondeh, rancaknyo anak gadih sia lah ko ah. Rambuik panjang sampai ka tumik, gigi putiah bantuak rangik. Kadang-kadang bantuak urang nan ndak pernah pai. Susah awak ka mangecek jo baa lah. Diak. Kama, Diak? Ongeh baa lo Diak ko. Diak! Eh, elok-elok saketek muncuang Uda yo, Da, mangecek no den ongeh. Pucuk dicinta ulam pun tak tiba, mancik mati di ateh karambia, Diak. Eh, manga Uda sabananyo? Ka manga Uda sabananyo kini ko mandakek-dakek ko den? Indak, indak, Diak. Manjauah lah Uda. Sia namo Diak? Lah buliah kenalan? Imar. Sia? Si Mar. Oh, si War. Eh, lai batalingo Uda, si Mar. Ah, si Mar. Ah, si Mar, ya. Talingo Uda ko duo sabalah. Ah, jadi agak balain. Eh, Da, ka manga Uda ka mandakek-dakek ka badan ko? Ibaratkan bungo satangah tangkai, kabau nan baru saikua, kumbang nan baru anam ikua. Niat jo mukasuik Uda, iyo ka malamar Adiak mah. Alah bapunyo ko Adiak? Oh, no, no, tidak ya, tidak ya. Den mandanga kaba Uda lah babini duo. Eh, itu kaba-kaba batang karambia ndak ado batangguang jawab itu, Diak. Uda alun babini lah. Eh, mangecek se Uda. Nan di situ tu sia? Ah, jo a ka Uda agiah makan. Lai sanggup Uda maagiah makan bini limo, ha? Eh, batanang mangecek tu, Diak. Kalau balaki jo Uda, gaji Uda 15 juta sabulan. 20 juta Uda agiahan ka Adiak. Eh, Da, sadangkan gaji Uda se 15 juta nyo, dari ma 5 juta lai Uda cari? Eh, Uda utangan bagai lah. Eh, indak ka nio gai den doh, Da. Banyak caro lain, indak ka bukik lurah nan ka mandaki doh, Diak. 15 juta gaji Uda tu, 20 juta untuak Adiak. Kalau indak Uda agiah bisuak tu, tokok ampuih kaki Uda tu. Eh, Da, daripado utang-utangi Uda, daripado ka tajua lo baju Uda gara-gara magiah dek aden ko balanjo, ndak usah se, Da. Itu bantuak pangorbanan Uda tu, Diak. Supayo dapek bungo nan satangkai, supayo dapek batang kabau nan satangah. Tantu talalu panjang pangorbanan Uda untuak Adiak. Da, bini nan duo nan Uda pakai kini ko ka Uda pangan. Aden ndak talok disarang-sarang urang doh, Da. Aden ndak talok ka bagarumeh-garumeh tangah pasa doh, Da. Itu isu-isu kuciang aia tu mah, Diak. Nan kini ko Uda ndak ado babini. Uda Mister Jomblo, ya. Ah, jadi kini ko ka malamar Adiak, kiro-kiro dek ati, jantuang, limpo jo ampadu Adiak baa, lai ko ka batarimo, capek sajo kito nikah. Eh, maaf yo, Da, sorry. Aku tidak sudi untuk jadi bini ketigamu. Indak ajan den, indak ajan. Uda alah babini duo, den jadi bini katigo. Indak ajan den, indak ajan. Den jadi bini katigo. Indak ajan den, indak ajan. Dalang kau, dalang kau mati, dek urang kayo indak nio. Lah lamo salero bacakiak, kini lapeh kana salero ko. Lah lamo salero bacakiak, kini lapeh kana salero ko. Sabananyo hati ko lai taraso, salamo ko Uda acuah-acuah sajo. Lah den pandang-pandang, Uda lengah sajo. Tapaso kini ko den mambuang muko. Kok cinto den indak alah ka sio-sio, lah tasabuik denai ko urang kayo. Sabulan gaji den 15 juta, 20 kau. Indak ajan den, indak ajan, Uda alah babini duo, den jadi bini katigo. Indak ajan den, indak ajan, den jadi bini katigo. Indak ajan den, indak ajan. Da lah kau, da lah kau mati, jo urang kayo indak nio. Lah lamo salero bacakiak, kini lapeh kana salero ko. Lah lamo salero bacakiak, kini lapeh kana salero ko. Sabananyo hati ko lai taraso, salamo ko Uda acuah-acuah sajo. Lah den pandang-pandang, Uda lengah sajo. Tapaso kini ko den mambuang muko. Kok cinto den indak alah ka sio-sio, lah tasabuik denai ko urang kayo. Sabulan gaji den 15 juta, 20 juta nan ka untuak kau.